සුබ දවසක් හැමෝටම. බයෝකෙමිස්ට්‍රි ප්‍රැක්ටිස් ටෙස්ට් එකේ ප්‍රශ්න අංක 41 අපිට කතා කරන්න තියෙන්නේ. බලමු ප්‍රශ්න අංක 41. How does the electron transport chain contribute to cellular energy production? කොහොමද මේ cellular energy production එක electron transport chain එක contribute කරන්නේ කියලා අහන්නේ. By breaking down glucose into pyruvate. මේ උත්තරේ වැරදි. මොකද breaking down glucose into pyruvate කියන්නේ glycolysis කියන එක electron transport chain එක නෙවෙයි. Answer B, by generating ATP through electron transfer. By generating ATP through electron transfer. මේක හරි. ඒ කියන්නේ අපි දැන් electron transfer chain එකෙන් වෙන්නේ ඉලෙක්ට්‍රෝන් යූස් කරලා ATP production එකට පවර් දෙන එකනේ. එතකොට answer B හරි. Answer C, it is gluconeo, sorry, answer C, by synthesizing glucose from fats and protein. Fats and protein වලින් glucose හදනවා කියන එක gluconeogenesis නේ. ඒක electron transport chain නෙවෙයි. එතකොට ඒ උත්තරේ ගන්නත් බෑ අපිට. Answer D, by creating a proton gradient across the mitochondrial membrane. මේක හරි. හැම ඉලෙක්ට්‍රෝන එකක්ම චේන් එකේ මූව් through වෙන්නේ මේ ඉලෙක්ට්‍රෝන් සෝරි මේ ප්‍රෝටෝන් ග්‍රේඩියන්ට් එකක්. ඒ කියන්නේ H+ අයන මයිටොකොන්ඩ්‍රියල් මෙම්බ්‍රේන් එක හරහා යන්න යූස් කරන ගමන්. එතකොට ඒක තමයි මේ උත්තරෙන් කියන්නේ ආන්සර් D. එතකොට ආන්සර් D හරි B හරි. අපි යනවා ප්‍රශ්න අංක 42ට. What are the role of gluconeogenesis in managing hyperglycemia? Hyperglycemia manage කරන්න කොහොමද gluconeogenesis වල රෝල් එක මොකද්ද? It synthesizes glucose from non-carbohydrate precursors. මේ කියන්නේ gluconeogenesis ගැන තමයි non-carbohydrate precursors ඔය protein, fats වගේ දේවල් වලින් ග්ලූකෝස් නිෂ්පාදනය. එතකොට මේක හරි. It helps increase fatty acid storage in the liver. ඇත්තටම fatty acid store කරන්නේ නෑ. Gluconeogenesis focus කරන්නේ නෑ storing fats වලට. එතකොට answer B වැරදි. Answer C කියන්නේ it reduce blood glucose by promoting glycolysis. මේක ග්ලූකොනියෝජෙනිසිස් නෙවෙයිනේ මේක ඔපොසිට්. ග්ලයිකොලයිසිස් කියන්නේ break down glucose නේ to make energy. හැබැයි ග්ලූකොනියෝජෙනිසිස් කියලා කියන්නේ increase blood glucose. එතකොට answer C වැරදි. Answer D, it is regulated by corticosteroids in the liver. Corticosteroid එක normal corticosteroid එක අපේ human body එකේ cortisol කියන එකනේ. එතකොට cortisol වලින් කරන්නේ hyperglycemia ඇති කරන එක කොහොමද? Gluconeogenesis stimulate කරලා. එහෙමනම් answer D හරි. A හරි, D හරි. අපි යන ප්‍රශ්න අංක 43ට. How does insulin regulate anabolic pathways in metabolism? Metabolism වල anabolic pathways කොහොමද insulin වලින් regulate වෙන්නේ කියලානේ අහන්නේ. Insulin තමයි main anabolic hormone එක අපේ human body එකේ. බලමු උත්තර ටික. By promoting the storage of glucose. By promoting the storage of glucose. ඒ කියන්නේ අපි ඉන්සියුලින් හෙල්ප් කරනවා ග්ලූකෝස් හදන්න. ඒ කියන්නේ මේ සෝරි ග්ලූකෝස් ස්ටෝර් කරන්න. එතකොට ඒ බ්ලඩ් ග්ලූකෝස් අයින් වෙනවා. හරි. එතකොට එහෙමනම් මේ උත්තරේ හරි. Answer B, by creating, sorry, by activating lipolysis. Lipolysis කියලා කියන්නේ breaking down fat නේ. මේක ඉන්සියුලින් lipolysis මේ ඇක්ටිවේට් කරනවා නෙමෙයි, ඇත්තටම ඉන්හිබිට් කරනවා. එතකොට answer B එක වැරදි. Answer C, by stimulating protein synthesis. Insulin protein build up කරනවා muscle වල. මේක තමයි anabolic pathway එක. ඊට පස්සේ answer D, එතකොට answer C හරි. Answer D, insulin by increasing fat storage. Increasing fat storage. ඇත්තටම insulin help කරනවා fatty acid cells වලට ගෙනියන්න. මේකට තමයි අපි කියන්නේ lipogenesis කියලා. ඒ කියන්නේ creating fat. මේක anabolic pathway එකක්. මේකට උදව් කරනවා insulin. එහෙමනම් answer B වැරදි, ඉතුරු ටික ඔක්කොම හරි. අපි යනවා ප්‍රශ්න අංක 44ට. Which factors influence the rate of metabolism flux in pathways? මොනවාද factors influence වෙන metabolic flux එකට? Enzyme concentration අපි දන්නවා enzyme concentration ඒක ෆැක්ටර් එකක් තමයි. මොකද enzymes වැඩි වෙනකොට chemical reaction එක speed up වෙනවා. එහෙමනම් answer A හරි. Answer B temperature. Temperature හරි වගේ තේරුණාට in human body temperature එක control වෙනවා. Around 37 centigrades. ඒක එතනින් එහාට යන්න දෙන්නේ නෑ. මේක change වෙන්න දෙන්නේ නෑ අපේ body එක. එහෙමනම් ඒ උත්තරේ වැරදි. Answer C free energy change. අපි දන්නවා free energy release වෙන්නේ negative delta G exergonic reaction වලදී free energy එකක් එනවා. ඒවා මේ අර කොච්චරක් දුරට මේ metabolic flux එක. Pathway එකට go through වෙනවද කියලා තීරණය කරනවා. එහෙමනම් answer C හරි. Answer D, genetic mutation. Genetic mutation enzyme වලට affect වුණාට metabolism වලට affect වෙනවා කියලා අපිට direct ගන්න බෑ. එහෙමනම් D වැරදි. එතකොට B වැරදි, D වැරදි. ඉතුරු ආන්සර්ස් දෙක හරි. දැන් අපි යනවා ප්‍රශ්න අංක 45ට. මං ස්ලයිඩ් එක හොයාගන්නකම් අපි ප්‍රශ්න අංක 49ට යමු. 49 අහන්නේ what are the relationship between catabolic and anabolic pathways in metabolism? බලන්න මේකේ මොනවාද relationship catabolic anabolic pathways ගැන අහන්නේ. අපි බලාගෙන යන් answers ටික. Catabolic pathways break down molecules releasing energy for anabolic process. මේක හරිනේ. Catabolic කියන්නේ කැඩෙනවා, break down molecules release energy for anabolic process. මේක හරි. ඊට පස්සේ answer B, anabolic pathways using energy synthesize large molecules from smaller ones. Anabolic pathway එකක් කියලා කියන්නේ පොඩි ඒවායින් ලොකු එකක් හදන එක. එතකොට මේ උත්තරෙත් හරි. Answer C, both pathways are regulated by insulin and glucagon. අපි දන්නවා main anabolic hormone එක insulin, catabolic hormone එක glucagon. එහෙමනම් මේක උත්තරේ හරි. Answer D, anabolic pathways generate energy that is stored for further use in catabolic pathways. මේක පළවෙනි උත්තරෙත් එක්ක බලනකොට අපිට තේරෙනවා ඒක opposite කියලා. එහෙනම් answer D වැරදි. අපි යනවා ප්‍රශ්න අංක 50ට. ප්‍රශ්න අංක 50. Which metabolic pathways are primary responsible for generating ATP in aerobic condition? මොනාද? Which metabolic pathways are primarily responsible for generating ATP? ATP හදන්න in anabolic condition. Sorry, in aerobic condition. Aerobic කියන්නේ ඔක්සිජන් තියෙන වෙලාවටනේ. එතකොට මොනවාද pathways කියලානේ අහන්නේ. Glycolysis ගත්තොත් glycolysis oxygen ඕනේ නෑ අපිට. Anaerobic. ඒක වැරදි එතකොට answer එක. Tricyclic acid cycle oxygen ඕනි ATP generation වලට. හැබැයි අර ඔක්සිජන් මේ ඒ කියන්නේ අපිට බීටා ඔක්සිඩේෂන් වලදී ඩිරෙක්ට්ලි ඕන වෙන්නේ නැහැ. මෙතනදී අර ග්ලයිකොලයිසිස් ඇත්තටම ඇනබොලික් පාත් මේ සෝරි ඇනරොබික් පාත්වේ එකක් යටතේ සිද්ධ වෙනවා. ග්ලයිකොලයිසිස් අපි කිව්ව ෆර්මන්ටේෂන් ඒ දෙක. ට්‍රයිසයික්ලික් ඇසිඩ් සයිකල් එකට ඔක්සිජන් ඕනේ. Beta oxidation of fatty acid වලට beta oxidation of fatty acid. එහෙනම් අනිවාර්යෙන් O2 need oxygen ඕනේ. ඒ වුණාට දැන් මෙතනදී අහන්නේ ATP generation වලටනේ. ATP generating වලටනේ. එතකොට ATP generate වෙන්න අර NADH FADH2 අන්න ඒ ක්‍රියාවලියට මෙතන ඕනි වෙන්නේ නැහැ ඔක්සිජන්. එතකොට අපි යනවා answer D, electron transport chain එකට. මේක aerobic ATP generated එක. මෙතන අපි oxygen need වෙන්නත් ඕනේ, ATP generate වෙන්නත් ඕනේ උත්තරේ හරියන්න. Glycolysis වැරදි. Tricycle acid එකට oxygen need, ATP generate. ඊට පස්සේ beta oxidation fatty acid oxygen need, හැබැයි අර ATP නිෂ්පාදනය කියන කාරණාවත් එක්ක ඒක චුට්ටක් අයින් වෙනවා මේ උත්තරේ. Electron transport chain එකට ATP generate, aerobic, oxygen need. එහෙනම් ඒ උත්තරේ අපිට ගන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ අපි යනවා ප්‍රශ්න අංක 51. How do statins reduce fatty acid synthesis in the liver? කොහොමද statins වලින් fatty acid synthesis එක liver එකේ reduce කරන්නේ? By inhibiting HMG CoA reductase enzyme. මේක හරි. Main action of HMG CoA reductase තමයි inhib මේ කියන්නේ ඒකේ main statin දැන් key enzyme එකනේ HMG CoA reductase අපේ කොලෙස්ටරෝල් මේකින් වලට. එහෙමනම් මේක තමයි ඉන්හිබිට් කරන්නේ ස්ටැටින්ස් වලින්. එහෙනම් ඒ උත්තරේ හරි. Answer B, by enhancing fatty acid oxidation. Statins වලින් fatty acid oxidation වැඩි කරන්නේ නැත. Answer C, by reducing acetyl CoA availability. Acetyl CoA තමයි main factor එක fatty acid cholesterol හදන්න. එතකොට ස්ටැටින් වලින් අර කොලෙස්ටරෝල් ප්‍රොඩක්ෂන් එක ස්ලෝ ඩවුන් වෙනවනේ. ඒකෙදි reduce අර අවශ්‍ය වෙන acetyl CoA ප්‍රමාණය අඩු වෙනවා. එහෙමනම් less acetyl CoA. එතකොට by reducing කියලා කියන එක හරි. By stimulating gluconeogenesis. By stimulating gluconeogenesis කියලා කියන්නේ මොකද්ද? සාමාන්‍යයෙන් ග්ලූකෝස් දැන් අපිට මේක ඕන වෙන්නේ අපිට ග්ලූකෝස් රෙගියුලේෂන් වලදීනේ fatty acid synthesis in the liver කියන එකට සම්බන්ධයක් නැති නිසා අපිට ඒ උත්තරේ අයින් කරන්න පුළුවන්. එහෙමනම් දැන් අපි කතා කළේ 51 ප්‍රශ්න අංක අපි යනවා 52ට. හරි, ප්‍රශ්න අංක 52. මං අර මගේ ඇරිච්ච ස්ලයිඩ් එක පස්සේ කරන්නම්. Which of the following are a characteristics of glycogen? Glycogen වල characteristics. It is a linear polymer of glucose. මේවා නම් මතක තියාගන්න. ඒ කියන්නේ සාමාන්‍යයෙන් මේ ග්ලයිකෝජන් කියලා කියන එක highly branched. ඒ කියන්නේ මේකේ ගොඩාක් branches තියෙනවා. එහෙමනම් මේක ලයින් එකක් විදිහට නෙවෙයි තියෙන්නේ, උත්තරේ වැරදි. ඊට පස්සේ බලන්න දෙවෙනි එක, it has a highly branched structure. එහෙනම් මේක හරි. Answer C, it is stored primarily in muscle cell. Glycogen store කරන්නේ muscle cell වල සහ liver cells වල. එතකොට මේ උත්තර දෙකම හරි. අපිට ගන්න පුළුවන්. B ගන්න පුළුවන්, C ගන්න පුළුවන්. Answer D, it is linked by beta 1 4 glycoside bonds. ඇත්තටම මේකේ මේ බොන්ඩ් එක alpha 1 4 beta නෙවෙයි, alpha 1 4 alpha 1 6 කියන බොන්ඩ් වලින් තමයි ග්ලයිකෝජන් හැදිලා තියෙන්නේ. එහෙමනම් මේ ආන්සර් එක වැරදි. අපිට ගන්න පුළුවන් ආන්සර් B හරි C හරි. අපි යන ප්‍රශ්න අංක 53ට. What are the role of phospholipid in biological membrane? Biological membrane එකේදී phospholipid වල රෝල් එක මොකද්ද? Energy storage, අපි එහෙම රෝල් එකක් ගැන ඇහුවේ නෑ phospholipids වලින්. Structural support, structural support කියන එක අර ෆ්ලෙක්සිබල් membrane එකකට උදව් කළාට structural support එකක් දෙනවා කියලා අපිට කියන්න බැහැ. ඊට පස්සේ amphipathic nature. Amphipathic කියලා කියන්නේ අර hydrophilic, hydrophobic කියන ලක්ෂණ දෙකම තියෙන එකනේ, both parts available. එහෙනම් මේක හරි. Forming lipid bilayer. ඇත්තටම මෙතන lipid bilayer එකක් තියෙනවා. මේකේ amphipathic nature එකත් එක්ක bilayer එකක් එනවා. එතකොට C හරි D හරි. Answer C හරි D හරි. අපි යනවා ප්‍රශ්න අංක 54ට. Which of the following are true about triglyceride? Triglyceride ගැන ගත්තම true අහන්නේ. They are primarily used for energy storage, fat storage. මේ කියන්නේ fat storage කරන main form එක තමයි triglyceride කියන්නේ. මේ උත්තරේ හරි. They are amphipathic molecule. අපි the triglyceride amphipathic කියන්න අපි ඒ කියන්නේ ඒක එහෙම කියන්න බෑ අපිට. Triglyceride කියලා කියන්නේ හයිඩ්‍රොෆෝබික් පාර්ට් එකක් විතරක් තියෙන මොලිකියුල් එකක්. එහෙමනම් ඒකේ උත්තරේ වැරදි. Answer C, they consist of three fatty acid and a glycerol molecule. මේ triglyceride හැදෙන්නේ triglyceride නේ. Three fatty acid, glyceride කෑල්ල, glycerol molecule එකක්. එහෙමනම් මේ උත්තරේ හරි. Answer D. They form lipid bilayer in cell membrane. Lipid bilayer එක හදන්නේ phospholipid වලින්, not triglyceride. එතකොට answer A හරි, C හරි. අපි යනවා ප්‍රශ්න අංක 55ට. Which of the following are true about the secondary structure of protein? මොනවාද true secondary structure of protein? අපි protein එකේ structure එක චුට්ටක් නිකන් මතක තියාගමු. Protein වල primary structure එක කියන්නේ අර කියපු amino acid chain එක. Secondary structure එක කියලා කියන්නේ අර alpha helix එකයි beta pleated sheets වලින් හැදිච්ච එක. Tertiary structure එක කියලා කියන්නේ අර 3D fold එක. ඊට පස්සේ අපි මේකේ quaternary structure එකක් තියෙනවා, ලොකු මොලිකියුල් එකට බැඳෙද්දි හිමොග්ලොබින් වගේ ඒවා එකට බැඳෙද්දි හැදෙනකොට අපි ඒකට කියනවා quaternary structure කියලා. ඔය ටික ඔළුවේ තියාගෙන අපි යමු. Answer A, it involves the overall 3D shape of the protein. 3D shape, overall 3D shape එක තියෙන tertiary, මේකේ අහන්නේ අපේ secondary එක. එතකොට උත්තරේ වැරදි. Answer B, it includes alpha helix and beta pleated sheets. හරි, මම කිව්වා ඒක හරි. Answer C, it is stabilized by hydrogen bonds. මේකේ alpha helix beta pleated sheets මේවා එකට බැඳිලා තියෙන්නේ අර hydrogen bond එකක්, ශක්තිමත් bond එකක්. ඒ bond එකෙන් තමයි බැඳිලා තියෙන්නේ. ඒ කියන්නේ මේක අර ඇටම් එකේ බැක්බෝන් එක වගේ. ඇමයිනෝ ඇසිඩ් ඇටම් මේ චේන් එකේ බැක්බෝන් එක විදිහට තමයි හයිඩ්‍රජන් බොන්ඩ් එක යන්නේ. එතකොට මේකත් හරි. Answer D, it includes the polypeptide sequence. Polypeptide sequence කියලා කියන්නේ අර කියපු amino acid chain එක. එහෙමනම් ඒක primary structure. එතකොට මේකේ උත්තරේ වෙන්නේ BC හරි. උත්තර වෙන්නේ BC. අපි යනවා ප්‍රශ්න අංක 56ට. 56 වෙනි ප්‍රශ්නේ තියෙනවා මෙතන බලමු. Which of the following methods are used in descriptive epidemiology? Epidemiology ගැන අහන්නේ. Pattern analysis by time. ඒ කියන්නේ මොනවා හරි ඩිසීස් එකක් අපි ඩිසීස් එක දිහා බලන් ඉන්නකොට ඒක කවද්ද වුනේ? When diseases happen. Winter එකේදී නම් බර්ඩ් ෆ්ලූ වැඩි. ඒ වගේ. එහෙමනම් මේ උත්තරේ හරි. Answer B. Hypothesis testing. Hypothesis කියන්නේ analytical epidemiology. මේකේ අහන්නේ descriptive epidemiology. එතකොට අපිට hypothesis ගන්න බෑ. Answer C, pattern analysis by place. මේක හරි. Where disease happen. ඒක descriptive එක විස්තර කරන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ answer D, experimental intervention. Experimental intervention කියන එක අපිට ආන්සර් එකක් ගන්න බෑ. ඒක interventional study එකක් විදිහට. Descriptive epidemiology කියන්නේ just observation. Experimental නෙමෙයි, just observation කියන එක මතක තියාගන්න. එතකොට ආන්සර් එක වැරදි. A හරි, C හරි. අපි යනවා ප්‍රශ්න අංක 57ට. What are the effect of temperature? Sorry, 57 නේද අපිට? 57 අපිට වෙන චුට්ටයි ඉන්න. හරි, මේ තියෙන්නේ 57. Which type of bonds are crucial for maintaining the tertiary structure of protein? Hydrogen bonds, covalent disulfide bonds, peptide bonds, ionic bonds. අපෙන් අහන්නේ මොනවාද bonds වල types crucial for maintaining the tertiary structure. අර protein එකේ tertiary structure එක maintain කරන මේ bonds අහන්නේ. අපි දන්නවා අර එකේ මේ secondary structure එකෙන් help වෙලා tertiary structure එකට අපිට ගන්න පුළුවන් hydrogen bond. ඊට පස්සේ covalent disulfide bond එක. මේ covalent disulfide bond එක කියලා අපි answer A හරි. ඒ කියන්නේ 3D shape එක stably keep කරන්නේ hydrogen bonds වලින්. Answer B හරි. මේක තමයි පාලමක් විදිහට shape එකේ පාලමක් විදිහට ඇක්ට් කරන්නේ මේ covalent disulfide bonds කියන ඒවා. ඊට පස්සේ අපි යනවා peptide bonds. Peptide bonds ඇත්තටම තියෙන primary structure එකේ amino acid එකකින් එකට බැඳෙන්නනේ. ඒක ගන්න බෑ. ඊට පස්සේ ionic. Bonds කියන එක. ඒක උදව් වෙනවා මෙතන අහන්නේ crucial හින්දා අපිට ගන්න බෑ. එතකොට answer A B තමයි correct answers විදිහට අපි ගන්නෙ 57. 58. What's the primary structure of a protein? What is the primary structure of a protein? Primary structure එක දැන් අපි කතා කළා. The overall 3D shape කියලා කියන්නේ tertiary. The sequence of amino acid අන්න හරි ඒක තමයි primary structure එක. The folding of the protein කියලා කියන්නේ ඒක secondary structure එක fold වෙන එක. Answer D secondary structure එක. අපි කිව්වා alpha helix and beta pleated sheets කියලා. එතකොට එහෙමනම් මේකේ උත්තරේ වෙන්නේ amino acid තියෙන උත්තරේ the sequence of amino acids කියන ආන්සර් එක. 58 ඔය අපි කතා කළේ. දැන් අපි යනවා 59ට. Which of the following enzyme catalyze a key step in cholesterol biosynthesis? Cholesterol biosynthesis වල එන්සයිම් එකක් අහන්නේ. Key enzyme එකක්. බලන්න. HMG CoA reductase මේක තමයි ඇත්තටම gatekeeper enzyme එක. ඒ කියන්නේ HMG CoA reductase cholesterol production එක බැඳිච්ච එන්සයිම් එක. එතකොට මේකේ උත්තරේ හරි. Phosphofructokinase කියලා කියන්නේ ග්ලයිකොලයිසිස් වලට ඕන වෙන එකක්. අර 6 phosphate එක එකෙන් හැදෙන ෆ්‍රක්ටෝස් අර මේ 6 phosphate එක කන්වර්ට් වෙන්න ඕනි එන්සයිම් එකක්. DNA replication වලට තමයි අපිට DNA polymerase ඕන වෙන්නේ. ඊට පස්සේ RNA polymerase ඕනේ DNA වලින් RNA හදන වෙලාවේදී. එතකොට මෙතන HMG CoA reductase තමයි හරි ආන්සර් එක. ප්‍රශ්න අංක 60 what is the function of enzyme active site? Enzyme එකක active site එකේ function එක මොකද්ද? It is where the substrate bind. හරි active site එකට තමයි උත්තේජකයක් ගිහිල්ලා සම්බන්ධ වෙන්නේ. Substrate එකක් ගිහිල්ලා සම්බන්ධ වෙන්නේ. Answer A හරි. It is involved in the protein overall folding. Protein overall folding වලට මේක ඕනි වෙනවද? ඒ කියන්නේ එහෙම එකක් අපි ඒ කියන්නේ මේ ඇක්ටිව් සයිට් එක කියන්නේ පුංචි මේ පාර්ට් එකක් නේ. මේක හෙල්ප් වෙන්නේ නෑ හෝල් එන්සයිම් එකට. හරි හෝල් එන්සයිම් ෆෝල්ඩින් වලට ඕනි වෙන්නේ නෑ. ඊට පස්සේ it stabilize the enzyme's tertiary structure. Tertiary structure කියන්නේ 3D shape එක. ඒ කියන්නේ හෝල් එන්සයිම් එක. මේක ඇක්ටිව් සයිට් එක කියන්නේ චූටි එකක්. එහෙමනම් ඒකත් නෙවෙයි උත්තරේ. ඊට පස්සේ answer D it is involved in the enzyme denaturation. Denaturation කියලා කියන්නේ enzyme එකක shape එක වෙනස් වෙලා working stop වෙනවා එහෙම නැත්නම් අඩු වෙනවා කියලා කියන එක. එතකොට ඇක්ටිව් සයිට් එක ඇත්තටම මේකට වැදගත් වෙන්නේ නෑ. ඒකට වෙන වෙන සාධක තමයි ඩීනැචරේෂන් වලට ඕනි වෙන්නේ. හරි එතකොට අපි යනවා ප්‍රශ්න අංක 61ට. ප්‍රශ්න අංක 61 තියෙනවා බලන්න. What is the principle of induced fit in enzyme substrate interaction? මේ අපි enzyme what is the principle induced fit කියලා enzyme substrate reaction එකක් තියෙනවා induced fit කියලා. ඒකෙදි මොනවද principles කියලා තමයි මේ අහන්නේ. අපි බලාගෙන යන්කෝ උත්තර ටික. Answer A, the enzyme's active site is perfectly complementary to the substrate shape. අපිට කියනවා enzyme එකේ active site එක perfectly තරඟකාරීලු to the substrate shape. Substrate එකේ shape එකත් එක්ක. මේක වැරදි. මේක තමයි lock and key model එක. අපෙන් අහන්නේ induced fit කියන model එක. Lock and key model එකේදී තමයි හරියටම key hole එකට key එක සම්බන්ධ වෙන්න ඕනේ. එහෙමනම් මේක වැරදි. Answer B, the enzyme slightly changes shape to better fit the substrate. මෙන්න මේක තමයි මේ කියන induced fit කියන එක. ඒ කියන්නේ fit එක හදා ගන්නවා එයා. Fit එක arrange කර ගන්නවා. එයාගේ outfit එක arrange කර ගන්නවා substrate එකට. මේක තමයි induced fit කියලා කියන්නේ. ඒ කියන්නේ active site එක adjust the shape a little චුට්ටක් when the substrate bind. Substrate එක bind වෙනකොට පොඩ්ඩක් shape එක adjust කරගන්න එක. ඊට පස්සේ එතකොට answer B හරි. Answer C, the enzyme undergoes no changes upon substrate binding. No changes කියන නිසා මේක වැරදි. ඒ කියන්නේ induced fit model එකේදී enzyme change වෙනවා කියලා අපි දැන් කතා කරානේ. එහෙනම් ඒක වැරදි. Answer D, substrate binding causes irreversible changes to the enzyme. Enzyme මේ change in shape එක temporary, not permanently. එහෙමනම් irreversible නෙවෙයි. එතකොට ඒ උත්තරේ වැරදි. Answer B හරි. ඔයගොල්ලෝ ඒක ප්‍රශ්නෙත් එක්ක හිතන්න. Induced fit කියන එක ලොකුට හිතන්න එපා. ඔය B එකේ කියන්නේ induced fit තමයි. Answer B. ඊට පස්සේ අපි යනවා ප්‍රශ්න අංක 62ට. Which type of inhibition involves an inhibitor binding to a site other than the active site? Active site එකට නැතුව වෙන site වලට බැඳෙන එක ගැනනේ මේ අහන්නේ. මේකේ මොකද්ද මේ ඉන්හිබිෂන් එකට දෙන්න පුළුවන් නම කියලා අහන්නේ. Competitive inhibition. Competitive inhibition කියන්නේ අර ඉන්හිබිටර් එක හරියටම සබ්ස්ට්‍රේට් එක වගේ. මොලිකියුල් එක ගත්තම එයා සබ්ස්ට්‍රේට් එක වගේමයි ඇවිල්ලා බැඳෙනවා ඇක්ටිව් සයිට් එකට. ඒ කියන්නේ ඇක්ටිව් සයිට් එක බ්ලොක් කරගන්නවා. ඒකෙන් අර සබ්ස්ට්‍රේට් එකට බැඳෙන්න බැරි වෙනවා. මේක සේම් ලොක් එකක් හැබැයි වැඩේ සිද්ධ වෙන්නේ නෑ. කම්පිටිටිව් ඉන්හිබිෂන්. ඊට පස්සේ අපි යනවා දෙවෙනි උත්තරේ non competitive inhibition. Non competitive inhibition එක, ඒ කියන්නේ inhibitor bind වෙනවා somewhere else, not the active site, only active site. එහෙනම් මේ අහන ප්‍රශ්නෙට මේක ආන්සර් එකක් වෙනවා. Active site එකටම නෙමෙයි වෙන තැන් වලින් සම්බන්ධ වෙනවා. Allosteric කියලා කියන්නේත් other than the active site. Active site එකක් තියෙද්දි ඒ කියන්නේ මේ inhibitor binds to a special spot, allosteric site. මේක this is also slow it down. මේකෙනුත් වෙන්නේ මේ අර slow down වෙන එක allosteric inhibition එකෙන්. එතකොට B හරි C හරි. අපෙන් අහනවා answer D. බලමු answer D, substrate inhibition. Substrate කියන්නේ too much substrate can block the enzyme. Enzyme එක block කරන ඕනට වැඩිය එනවා substrate. මේකෙන් overload වෙනවා. ඒත් reaction එක slow down වෙනවා. අපෙන් අහන්නේ inhibitor binding to site other than the active site නේ. එතකොට මේ inhibition involves දැන් මේ inhibitor එකක් bind වෙනවා. මොන විදිහටද කියලානේ අහන්නේ. ඇක්ටිව් සයිට් එකට නැතුව. එහෙනම් non competitive එකත් හරි, allosteric එකත් හරි. අපි යනවා ප්‍රශ්න අංක 63. What is the characteristics of allosteric enzyme? Allosteric enzyme වල characteristics අහනවා. They have multiple active sites. Active sites. They have multiple active sites. සාමාන්‍යයෙන් multiple active sites තියෙන්නේ, ඒ කියන්නේ allosteric enzyme එකට.